Verdad, estaba muteado, amigo, estaba hablando al pedo, la concha de la lor. Gente, bueno, ustedes saben que cuando hay un choque de titanes tan grande, se corta todo el streaming, ¿entendés? Y nos estábamos cagando a piña, perdón, y bueno, gente. Pintó romper con todo lo que nos conlleva, ¿no? Ahora si se escucha, dice el micrófono también. Se cayó el stream porque creo que pateamos la CPU, boludo, jodiendo. Tato, patearon la mesa, no sé cuál flash. Pateamos la mesa, no sé qué, boludo, pero bueno, para que no se haga la piola. Rodrigo Alboa, gracias por el sub ahí. Kenny Kruller, vos también. ZRXBA, vos también. Marcelito Gutiérrez, gracias. La Marci. Rodrigo Balboa, Saoak, Sawi, Diego Nicolás. Amigo, ¿por qué se ve tan oscuro? La concha de tu madre. ¿Dónde no se veía tan oscuro, boludo? No. Capaz porque el brillo de la pantalla no se corte, yo ni me veo. Va, después tenés lente encima, gato, no veo una mierda. La cara de diablo quedó tatuada. ¿Cuántos éramos, boludo? Éramos como 25.000 y ahora somos como 2. Somos 2. Me re sirve esa superación, loco. Está bueno. Me re sirve ir para atrás, bro, en vez de para adelante. Mal ahí que no puedo configurar la cámara de mierda. Eso porque esta es la del demente, no es la mía, me parece, boludo. El demente flasheó, boludo. Hasta el demente hay que carancharlo. No, lo que pasa es que el demente me prestó la cámara para que streamé yo y no streamé nunca. Hay que picotear al demente entre todos. Está retribuido. Apaga ese spray, amigo. Lo hizo a propósito. Mal, ese spray, ¿qué onda, amigo? Concha de tu madre. Adri Efraín, gracias por el sub, Alvarito. Alvarito, qué hermoso que sos. Está loco. Tato, pon un tema de fondo antes que te vayas a asesin. Che, pero pará. ¿Me ven? Porque todos están poniendo que no se ve nada. Oh, sí. Ah, sí, me ven. Gracias al enano pajero por el sub. Gracias. Gracias, Gorila González. Gracias, pelado con pelo, por los 1000 sub, guacho. Te pusiste la 10. Mariela Gigi, 500 bits. ¡Oh! Adivina quién vendió toda la merca. ¿Qué me puso? ¿Qué? ¿Qué se ponía? Amigo, se lo perdí entre todos los demás. No, pero lea comentarios, pues son para mí. Aguante Dorrego. cinco subs, si te pillo te cojo, bien ahí ese nombre. Aguante Dorrego, perro, liate. Tampoco te enojé, gato, estamos en un stream. Se re enojó el bandido. Amigo, no te enojé, gato. Amigo, pero vos sabés cómo soy. Yo sé te cómo dije, soy, antes de sentarme acá, yo te dije, gato, yo puedo tener ciertas reacciones. Vos me dijiste, dale, trata de medirte. Por allá el Ruger. El Ruger te quiso pegar y vos sos del mismo barrio. Ayer el Ruger te dijo, qué onda, amigo, querés un toque de fideo y pensaste que era no sé quién, lo desconocí, le metiste un arrebato y le sacaste toda la nariz, amigo. Tenés que tener cuidado. Vos sabés cómo soy. ¿Me volvió la zapa después? Podamos charlar, boludo, cuando lo. Mirá, boludo, lo que me hizo, me rompió. Con el Ruger así jugamos alto partido, perro, lo rompimos. La rompimos, vos no la rompiste tanto, pero sí estuvo. Yo la rompí. Le metí a Tutu, perro. Le metí a Tutu. No, guacho, yo vengo. Venimos a TR, los pibes acá, los de la casa, vinimos a TR. Estuvimos el lunes. Contá. Filmamos videoclip. El domingo. El lunes filmé mi videoclip yo. El video de Nat Geo con Falke y con Babi. Filmamos. Uy, no, ya lo anunciaste, sos un pelotudo. Uy, soy un pelotudo, ¿no? Gato, reverdeate. No, igual había tirado historia, todo, no pasa nada. El lunes filmé con Babi Falke el video de Nat Geo Remix. Después, el martes. Filmamos Además de Mí Remix. ¿Además de Mí? El 2. Ah, no puedo decir qué, ¿no? No, no podía decir. Bueno, el martes filmaron un video de los pibes. Ahí estamos. El miércoles filmaron otro video de los pibes. Ah, ahí está re bacano, ¿no? Lo voy a dejar ahí en los está pibes mejor. Porque si digo el feed de quién con quién me van a recagar a piña. Filmaron pibes. Y el jueves filmé otro show. Uy, tampoco puedo decir. O sea, ayer filmé. Filmaste tampoco ayer. Tampoco puedo decir con quién. No, bueno, ayer filmé otro videoclip. Y nada, amigo. Todos los días, 15 horas ahí de rodaje por día. Pumba, pumba. Le metimos. Ayer llegué matado, guacho. Llegué a mi casa a las 10. Era el cumpleaños del Duco. Me dormí, me desperté. O sea, me dormí a las 10 de la noche ayer cuando llegué. Y me desperté hoy a las 3 de la tarde. O sea, preguntame si duermo un poquito. Preguntame si jodemos, o sea, dormí una banda. Que me hace que comí, me la tengo acá. Cuando me despierto, estaba el Ruger boca abajo en el tacho de basura. Desnudo. Todo ensangrentado. Sí, ¿qué me pasó, boludo? Yo me estaba afanando un par de cosas. Y el bandido estaba durmiendo parado. Ahí está el bandido. Olvídate. Durmiendo, parado. Y el Thiago estaba haciendo una torta a las 3 de la mañana. Y el Thiago se estaba haciendo un lemon pie, boludo. Le pegó unos risotos. Estaba con delantal y gorrito de chef haciendo un lemon pie en el inodoro. De nudo. Todo asustado, ¿no? De nudo con delantal de cocinero y gorrito de chef. Temblando, todo trapirado. Cantando, no me conoce. ¿Qué había pasado la noche anterior, viste? El Iquila se dormía un día a las 10 y se descontrolaba toda la casa.
No me conozco. El FMK, guacho, estaba con todos los pezones dibujados con figurón. Decía, todos los pelos parados y todos los pezones dibujados con figurón. Estaba el FMK, boludo. Pero muy fachero igual. Yo dije, ¿qué pasó, boludo, ayer? Y nada, boludo, cayó el Ruger, dijo. Y ya ahí ya me recaté porque el Ruger es más, muy, es más loco. Muy de mi flan. Mirá la cara de chabón gato posta, mirá la cara. Mirá, ¿qué sentí? Gana de pelear, gato. El bandido lo sacamos de la cárcel, le pagamos la fianza, amigo. Le pagamos la fianza al bandido, salió, está preso, boludo. Qué piola que pudiste salir, amigo. Por eso bien, bien ahí que saliste, guacho. Era ahí que saliste. Además, una boludez, corte, lo quería meter preso, lo único que una chabón gilada, era... Amigo, pero no, después he contado, sí. No, espera. ¿No? No, amigo, si está con una causa. Amigo, hizo una pelotudez. No. Imagínate, lo meten preso, ¿qué hizo? ¿Qué hizo? Agarró, entró con un matafuego y entró al hospital así, a tirar en la cara a todos los médicos, todo, tiró todo así, pum, alcohol, fuego, incendio de hospital, millones de inocentes desaparecidos, todo, y se fue corriendo al McDonald's a comer un sándwich. Que metieron preso por y lo agarraron, ¿no? Obvio, porque se fue. Están retraídos, boludo. Están retraídos. Pero una boludez, ¿entendés? Tipo, hay cosas peores, amigo, hay gente que anda, no sé, boludo. Anda escuchando temas de Ruger, ¿entendés? O sea, mucho peor, boludo. Y lo agarran al bandido, boludo, que el chabón había hecho una boludez. Mal. Pero bueno. Mal ahí, bandido. Igual viene ahí que saliste. No pasa nada, amigo. Viene ahí que pagaron la fianza. Pero no te escondas tanto, gato. Mostrate a la gente. Si no, te van a meter preso. Se mostraba. Gato, ya saliste. Amigo, ya saliste. Ya está. Qué... Cambió una banda. Me sacaron. ¿Qué onda, gato? Me están reflejando, ¿no? Sí. Un gato casi se apaga todo, ¿no? De piña, de... Guacho, para quien no lo conoce, él es Ruger, boludo. El chabón hace tema guacho, de amor. Vayan a escuchar Loa, Oh No, en todas las plataformas. Exacto, y acá tenía Bandido, guacho. Vayan a escuchar No Me Conoce, gente, con el Duco, el Rey, el Thiago, un temón que hice. Vaya, mi gente, ¿y vaya acá? ¿A quién tenés? A Dred Maray, boludo. Vayan a escuchar a Dred Maray, que sacó California. Ahora estás tú sin mí y que hable. Qué cantó, qué... Ese es Dante. No, son regiles. Vos sos Dante sin pila, man. Bueno, gente, no prendas una banda, guacho. No prendo hace cuánto, hace como... Dos meses, boludo. Bueno, estaba full, guacho. Los últimos días en Miami estuve a full. Estuve grabando a full. Dos soprano, dice. y nada, guacho. No prendí de que saqué California. Acá, prendiste un día, ¿no? Sí, pero prendí para dos horas para cerrar la historia del GTA, porque si no me iban a cagar tiro acá en todo el chat. Okay. Para darle un cierre al GTA, pero no hablé de California, nada. Ni reaccioné a California, nada. Así que podemos escuchar California, podemos escuchar California. Tu temita, el del bandido, No Me Conocen. Estamos de triple estreno acá los pibes. California. Triple Mac. No Me Conocen, capaz Me Conocen. Me conocieron, y a veces... te conocí, ayer te vi conociendo a otro y me conociste. Entonces, espero que me conozcas, Deli. Quizá me conozcas. Viene ahí, boludo. No conozco a nadie como tú, es el tema que tenemos entre los tres. Yo tipo, sé que tú... Todo en el álbum. Todo en el mismo álbum, guacho, espero que les guste. El álbum se llama Conociéndonos. En el video somos como... Ah, me retrabé todo. No pasa nada, amigo. Seguí. Hay gato que va a andar re enfierrado. Eso es lo que más me gusta de vos, porque vos no dejás pasar ni una oportunidad. De una vieja regalada y pum, vale. Amigo, olvídate. Dentadura nueva para mi abuelo. ¿Qué tal? ¿Qué dice la gente? ¿Qué onda la gente? Ya me re... Hay gente del oeste ahí. Saludos para toda la gente del oeste. Para toda la gente de todo lado. Saludos para toda la gente de Westside, pa. No, igual hablando posta, vamos a contar la real historia, guacho, de nosotros. Nosotros... Somos un grupo de sicarios muy conocido al 92. Él es el cabecilla de todo eso. Viene de herencia. Cabecilla de la chota. Ese soy yo. Amigo, lo dormí acá. ¿Cuántas veces contaron su historia ya, gato, de que se conocieron en González Catán y que eran amigos vecinos, pero no sabían que se conocían hasta que se conocieron un día y vos lo trajiste para acá y se conversaron y hicieron una canción? ¡Oh! Ya lo veo. ¡Te quedó! ¡No que nos pelea la historia de amor! Es verdad, pero capaz que la gente no lo sabía. Pero bueno, ahí tenés el mejor resumen, boludo. En un 2.0. Somos los dos de Dorrego, pa, Villa Dorrego, González Catán, del mismo barrio, la misma crianza, la matanza avanza. Gil, no te pasé vivo, abatí la fea. Graba como me de pelo cada vez que suena con velocidad, grabando la palabra de un mundo violento, sepa que lo puedan.
¿Sabes? Frita con... Traba con momento de pelo cada vez que suena con velocidad, clavando las palabras de un modo muy bueno. Te das cuenta de que no puedo frenar como caramelo, mundo seca cada vez que funciona. Arruce. Como con que arrimar, tranquilo. Tiro el estilo, mi amigo, domino tranquilo. Le digo, no puede frenarme si voy camino cada vez que cada palabra lo tiene. No me la sabes, tira, tira. Y voy clavando cada palabra, fíjate cómo lo combino. Estoy tranquilo, mi equipo suena. Es un prototipo del equipo crema. Pa, yo me sabía todos los códigos de los doble tempo. Yo todos los doble tempo del Cody. Sos buen fanático, pa, full fan del Cody. ¿Cómo que no? Cody, Oiso. Lo tirado. Pasó el tiempo y te volviste bastante codicioso. Me parece que estás muy poco cebado y con la plata del Estado te volviste codicioso, tomaco y puto. Estaba re dura, re guacho. Vamos a escuchar un tema. Ponete California, para los pibes. Subila. ¿Puedo poner Californication? ¿Qué le pareció California? ¿Gente le gustó o no? Si dicen que no, baneanlo de por vida. No había libertad. A ver. Jugato alta portada, te puso Marquito Navaja. Flow despeinado. Oh, mal, me editó el pelo porque no tenía el pelo así. Me dejó más fachero. Me dijo más fachero el Marquito Navaja. Alta reacción, yo ya la vi. Alto. Moviste. Casi 6 millones. ¡Boludo! Sí, gato, suele pasar eso cuando uno tiene tanto flow. Gato, sonó re fuerte. Mal. Me están despertando en el leg. Me están explotando los men. Oh my god, I can't stop. No puedo sacar de acá. Esa girl que me está volviendo loco en verdad. Y sé que ando perdido, olé. Se escucha re para el orto, me parece, ¿no? Bueno, yo le voy a explicar cada parte del tema. Ahí me estoy bajando del auto. Ahí esquivaste la puerta, gato. No, gato, todos dicen que ahí casi me vi la cabeza contra la puerta, pero no, boludo. Hice un movimiento estiloso con el cuello, mirá. A ver. Para que quiero escuchar igual como. Oh my god. Es el pasito corto cuando va entrando. ¿Qué quiere escuchar, gato? A ver. Me tiré una movita de cuello ahí. Pará que Ivechi regaló 10 subs. Gracias, mi rey, Bonilla, Evo, también Melvin, todos los muchachos. Sí, Benji. Me gustan mucho las transiciones, cómo se complementan las escenas, gato. Sí, boludo, ahí la idea del video, bueno, esto, para tirarle la buena ahí al Facu Valve, amigo, alto capo el Valve, con 5 días de anticipación hicimos este video. Ah, eso es otra cosa que quería aclarar. Toda la gente piensa que este tema lo grabé en Miami al tema y que el video también lo hice en Miami. Y no, lo subí mientras estaba en Miami, pero este tema lo hice en una sola sesión de estudio, guacho. Tipo con el Oniria, que el Oniria la parte toda, guacho. Volaron, alto pro. Fuimos a una sesión de estudio y en la misma sesión, tipo, le hicimos todos los cambios del beat, le hicimos el drop. Le hice todos los versos, todo en una sesión, guacho. O sea, fue de una. Y bueno, obviamente después lo mezclaron, le agregaron todas las cosas piola, pero fue de una, boludo, el tema. Y el video lo hice acá también en Argentina con Valve. Con 4 días de anticipación, le dije a Valve, mira, quiero que sea más o menos así, así, así. Le pasé una referencia al video de lo que quería que sea. Y el chabón se armó alta idea. Y encima en la parte del fuego, en la parte del fuego que hay ahí, el chabón me dijo, tipo, no, cuando termina acá, esta parte la vamos a poner fuego, pero la vamos a poner fuego en After Effects. Me dijo no sé qué. Y yo dije, la concha la lora. Le van a poner uno fuego con Paint. Dije yo, va a quedar re chote. Y quedó re piola, boludo. Pero bueno, dejemos de hablar de mí para hablar un poco de Bandido. Bandido, contame. Ah, que contale a la gente que cómo se conocieron. El video fue en el barrio, gato, contale. Esa es tu novia, la Xaray. Esa es tu novia. ¿A dónde? A la concha de tu novia. Dale nomás. Dale, González, Catán, dale. Amigo, esta es otra cosa del video que tengo que decir, que es muy pro. Esto es una transición, guacho, y no se nota que es una transición. Esto es una transición, mirá.
eso es una transición. O sea, son dos tomas distintas. O sea, no sé cómo mierda hicieron para pegarlas, boludo. Tipo, no se nota que es una transición. No se nota. No parece, boludo. O sea, vos fijate que mirá. Sí, sí, no, no parece. Mirá. Mirá, fijate que ahí voy caminando y acá está todo vacío, ahí no hay nada, tipo en el jacuzzi está vacío. Voy ahí. Y la combinaron con otra toma y no sé cómo hicieron, pero mirá. Ni se nota. Y mirá, ahí. Pum, la guacha en la piscina. Ah, ya lleno y todo. Ah, de verdad. Quedó épico, guacho, mal. Ve todo desordenado. Esta es mi parte favorita. ¿El drop? No, la, ¿el la barra se trata? También ahí la mina se paraba rápido y venía el chabón. Ah, el chabón le quitaba toda la magia al video, ¿viste? Me da cuenta, eso me cuenta. Esa parte cuando vi las reacciones en YouTube eres como la que más le ceba a todo. Tipo sí, así. Gato, es que cuando nos mostraste el tema por primera vez también fue de donde la nosotros flashamos. Ah, es verdad, es verdad, es verdad. La verdad que empezamos a convulsionar todo. Y sí, que me acuerdo que todos se desmayaron y yo no sabía qué hacer. Tuve que llamarlo. La pileta, ¿te acordás? Zarpado, que del quinto piso, ¿te acordás? Te tiraste de cabeza. Banda, fractura craneal, ¿te acordás? Sí, que cómo nos reímos ese día, boludo. Empezamos a transpirar a todos. Mira ahí, amigo. Mira ahí, perro. Qué piola ese día, cómo nos cagamos risa, guacho, cuando se quebraron todos, boludo. Se respeta la banda. Hay que ponerla de nuevo. Esa es tu novia. Esa es tu novia. No, esa es la novia de aquel. Esa anda con él. Ah, flashe cualquiera. Alta cadena, ¿sí? ¿Dónde le dejaste, perro? ¿La podrías regalar? No, ya la vendí, boludo. Nah, eso es un pajero. La vendí, la cambié por un niño. ¿En serio? Pero lo tengo ahí guardado en el garaje. ¿Para qué era un nene, gato? Le enseña a pelear. Se tiraron del fuego. Qué buen drop, boludo. Qué buen fuego. Pensar que ese fuego, tipo. No existe. No, me acuerdo que alquilaron la casa y le dijeron, por favor, cuide la casa, no rayes las paredes, no hagan nada. Y Valve dijo, sí, sí, de una. Boom. ¡Molotov! ¡Producción Molotov! ¡Pumba, pumba, pumba! Todo Molotov, amigo, cómo nos reímos. Qué abuso te. Una banda de heridos, boludo, la pasamos re bien. Ahí está corto. Buena toma, ¿eh? Sí. Corte Gohan cuando grita papá. Pero ¿cómo el fuego es lluvia, amigo? Eso no es real. No, porque el fuego es más fuerte que la lluvia, ¿no? ¿A dónde ibas ahí? Ahí va al aeropuerto para viajar a California en first class. Ah, ok. Esa es tu novia. ¡Carlos! Tu novia. Sí. Le contaste a la gente que es una trilogía y esta es la parte final. ¿Una trilogía o una trilogía? ¿Una actriz cogías? Amigo, ¿qué? Vos me voy a faltar respeto en una actriz. Otro arrebato, por favor, no, amigo, ya me diste 6 en lo que va de la mañana. Bueno, boludo, nada, ese es mi nuevo tema, así que ya podemos cortar el stream, boludo. Está bueno el tema, gente, vayan todos a comentar el stream. Ya saben, gente, Todo el mundo ahí, pim. Qué tema, boludo, increíble lo que está haciendo. Bueno, ahora vamos a escuchar cuál. Ponete No Me Conoce. ¿Bandido? A ver, este, reaccionemos en vivo. Va para YouTube. ¿Esto puede ir para tu canal de YouTube o no? Reacción de Bandido, No Me Conoce. Bueno, ahora vos tenés que contar toda la historia del detrás. ¿El detrás? ¿Cuál? El de Trastornado. El de Trastornado. Nah, contá de quiénes son esas zapatillas. Esa zapatilla la ¿dónde la robaste? La conseguí, me acuerdo que. ¿Honorablemente o por negocios oscuros? ¿La robaste? No, por negocios oscuros, perro. Por negocios oscuros.
corté. Esas zapatillas estaban acá y ahora son mías. Ah, no, con razón, amigo, yo la buscaba. Le recabió, gato. Amigo, viene ahí, boludo. Está bueno, está bueno. ¿Y ese? Puede que me rompa el toto. Amigo, ¿por qué le cambió la letra? ¿Por qué le cambió la letra? ¿Por qué? El primer día que yo lo conocí a Tiago fue el día que fuimos al estudio. ¿Y qué, te enojaste con él? Y él agarró y dijo, puede que me pidan foto cuando entramos al mall. Pum, lo bloqueé el Instagram al toque. Yo lo quería meter a él en el tema, sacarlo. Y sacarlo el Tiago a la mierda. ¿Qué pelotudo que es el Tiago? Después nos arreglamos todo después de que seguimos el día y ahí quedó igual. Cosa. Quedó la intro y la mató. No, no sé si la mató igual. Ah, igual yo hubiese dicho algo más sutil, tipo, puede que te rompa el orto con el cabezón. O puede que te rompa, el, que te rompa el trasero y jamás los sentimientos, ¿entendés? Claro, algo no, más. Bueno, claro. Puede que te rompan bien el ojete, pero nunca el cocoró. Yo, si fuese yo, si yo me hubiese metido a Terremis, ahí le hubiese puesto un verso mío en chino. ¿Y cómo diríamos, hermano? Uy, no sé chino, amigo, pero... Habla chino para los pibes. No, pará. Igual está bien, gato, porque el Tiago era la bomba melódica. No, la rompió, le quedó repiola la misma. Vale, igual el Tiago se remete en el papel, corte como que corte la pasión de escrito. Sí, la verdad que la revive. Tío, la revive, ah, sí. ¿Y ese? ¿Y ese? ¿El facha? Ese día se tiraron todo el... Qué buen tema, la concha de tu madre. Lo verdadero prohibido se tiraba, amigo. Al otro día me dolía hasta el corazón. Mal, fueron muchas horas, ¿verdad? Arrancamos, yo te había mandado gato a ustedes para que vayan. Bueno, ustedes estaban redurmiendo, creo. Sí. No, yo no estaba, boludo. Yo estaba haciendo cosas yo más no importantes. Estaba, no me acuerdo qué, pero cualquier cosa era más importante. Vos estabas durmiendo y me mentiste que estaba haciendo algo. ¿Te acordás? Mentiste que sos Regil, boludo. Sí, es verdad, me acuerdo. Sí, ahí vamos, la parte esta del pasillo donde está el Yema y todo esa yo iba parte. Iba a estar ahí tipo como una zona. Vos iba a estar, claro, en el medio de la ronda y te íbamos a tapar. Todos los tipo, todo dando cachetazo, todo, tipo, claro. Me da un cachetazo, yo miraba y me daba un cachetazo a la gente. Esa era la onda, dando, ¿entendés? Sí, sí, me habían dicho. Y después, bueno otro no se quiso ahí. Prestar y la seguimos así, pero flam. Imagino una escena así, lo retomamos para el cacho. Dejé, amigo, ¿sabes lo que es el flash? Esto igual que, por ejemplo, después la gente ya había escuchado Tiago en reggaetón, en Yo Sé Que Tú, en Flow de Barrio, pero esto fue, Tiago metió esto también antes de hacer esos temas, gato, corte, antes de que él sacara reggaetón. Este fue como uno de los primeros reggaetón del Tiago. Claro, pero ¿verdad? La gente no sabía, esto fue antes de que haya hecho esos temas. Sí, el Tiago la rompe, el reggaetón, todo, boludo. El Rusher la rompió en este tema. Amigo, la intro de Rusher. Por eso. Porque si estaba la cagaba, pero como no estaba la rompiste. Alta bola del rey, no se va. Re fachero el rey, boludo. Amigo, ya chamuyátelo, está en el video. Pero no puedo, amigo. Ah, porque tenía miedo. Está bueno eso. Hubiese estado, gato. Se calienta el micrófono. ¿Eh? Casi que le subo volumen. Mi novia no me deja contarme con ustedes. ¿No? ¿Por qué? Porque somos facha. ¿Tienes celos? Mi remera y una visera. Lo que nadie le da. Este es el barrio como una chilera. Anoche vi que ya subió una foto. Tenía mi remera. Esta hay que vacilarla bien duro, la del duco. Ve que no te sabe el tema, gato. Ahí, gato, bien duro, hay que vacilarla de turro. La mandíbula tiene que seguir cada uno de los pasos. Ahora.
Buenísimo el tema. ¿Cómo la rompió con esa voz? Nunca había usado esa voz tan finita. Papá, amigo. Alta barra. Amigo, ese día todos bajaron todas las barras en el momento también. Corte. Boom. ¿Tipo qué? ¿Qué? ¿Para hacer los besos se juntaron todo el mismo día? O sea, nos juntamos todo en el estudio y ninguno había escrito su parte, ninguno nada. Ahí todo en el momento. ¿Y suena al toque? Sí, amigo, no. Una locura, ese día nos recebamos. Yo recién lo conocía, o sea, al Tiago, y con el Duco era la primera vez que teníamos. Mal, y para vos todo un refla, porque tipo empezó, ¿cómo se dice? Como que... Por ejemplo, yo como hablé que re de la nada, porque este tema, ¿cuánto tenía cuando Duco dijo que se iba a meter al remix? Tipo, ¿cómo venía vos? Tenía, tipo, creo que 30K. 30.000 reproducciones, 30.000 reproducciones, tipo, re poco. Mal, amigo. Alto fla, boludo, ese. Y me habló, o sea, hablamos, y a los dos días ya estábamos en el estudio, amigo, pero esos dos días se di cuenta que fueron como, yo en mi mente eran dos semanas. Claro. Corte, me venían y me decían, ¿todo bien? Que todo bien. Corte, estaba re nervioso, todo, una re ansiedad, todo. Vale. Hasta que caímos al estudio y boom. Yo flashaba, viste, yo digo, capaz que el día del estudio voy a ir y capaz que alguno va a tener que hacer algo, se va a dormir o uno se va a llegar tarde. Y no, y no hablé con ninguno hasta que llegamos al estudio y ahí estaban todos y ahí salió Gacho. Y salió alta vibra, bien ahí Gacho, porque todos los versos están ido. Me remetieron. A veces me amargo y los gatos me mira, pero creo que te has hecho mi medida con tu bolso y con tu comida vida. Duco y uno. Pues que causó alboroto en la improvisación. Siempre pues yo te rompo el orto en la mansión. ¿Y sé que me... ¿Y ese? Vamos a poner este, boludo. He pegado, alto gato. 1.600.000 en un día hiciste. Estoy pegado, amigo. Amigo, estás pegadísimo. ¿Te molesta? Me da una envidia. ¿Por qué envidia? Una envidia, no sé, me da envidia. Si somos amigos. Me da envidia, no importa que sean mis amigos, tengo mucha envidia. ¿Envidia por qué? Envidia, amigo, envidia, no puedo tener envidia. Ah, ¡está todo mal! Bueno, amigo, esperá, gato, ¿qué pasa? qué temón loba de Shakira, boludo. Qué buen tema este, boludo. Amigo, qué buen video, gato. Te lo vendo, amigo, todavía estás, tipo, amigo. Nadie lo compró. Sos como el Mario Casas de versión de criada. Criado polenta y pochoclo. A pituza como mandado. ¿Cómo a pituza? ¿Me estás diciendo piturín corto? Amigo, ¿por qué le decís puto? ¿Por qué le decís puto? No, gato, refacho solito. Y este es medio loco sin contarlo. Alto video, loco. Me gusta mucho el video. Gracias, más que el tema. Gracias, amigo. Tema de mierda. Gracias, amigo. Pero paciente, ¿y esta qué? Che, esta quiero aclarar que es la reacción al tema. Yo nunca lo escuché. Ya está anocheciendo, ya ando buscando la solución. Refrán, una gatita que sea fina, pero cuando yo la toco se convierte en loba, pa' que sea mi loba. Ya está anocheciendo, ya ando buscando la solución. ¿Cómo lo sabe? Una gatita que sea fina, pero si yo la toco se convierte en loba, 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 loba. La adiviné. Amigo, ¿tan predecible soy? Nunca la escuché, pero viste que este tiene flow repetitivo, predecible. O sea, no sé, la adiviné. Capo, la gente sabe que yo nunca miento, que yo siempre todos los temas que escucho son nuevos. Zarpado, siempre man. Full reacción, ¿entendés? Nunca había escuchado este tema. Wow, guacho, zarpado causarte eso, boludo. Me causa eso tu música, amigo. Tu música me llena el alma, gato. Me dan ganas de cantar. Qué abuso, mi brazo. Nada, perro. Mira vos. Dale como ya con Black, alejándote de lo que quiero morderte. Tienes 21 y yo que juego Blackjack.
Casi estoy seguro que mi tía de suerte. Porque fina, elegante, más deportiva. Me encanta cuando me habla, cuando me toca, cuando me mira. Ya saben en la disco que la doña de la esquina me sube la autoestima siempre que la tengo encima. Noche en vida quita el sol, el sol, sola, sola. Lo prende y también toma, toma, toma. A mí me tiene que dar un Grammy por tu tema. Qué temón. Hacha, Buen pito. Nada, en ese la Mari. ¿Sí? ¡Ah, re puto! No tenía chance la mina. ¿Eres vos? Sí, mi moto es mucho más piola. ¿Se te va bien con las motos, gato? Se me va bien. ¿Colgaste? Se me va bien, gato, sí. Yo también vuelvo al puerto. Busco una gata de calle que se escapó de su dueño, que no está en su plan. Alto, medio gato. De noche mi gatita sale sola, sola, sola. Lo prende y también toma, toma, toma. ¿Dónde es? Muy flow rápido y furioso, muy flow sí. Tokio. ¿Cuánto tardaste en hacer este tema? 2 semanas. ¿Un día? ¿En un día lo hiciste nomás? Con el Vivo. Todos los palos que hacemos con el negro y el Vivo. ¿Vos también o no, California? Sí, sí. Y bueno, esto, ¿qué te hace el piola entonces? No, no, digo, porque vos, yo sé que ando con piola, boludo, por eso te lo pregunto. Vamos a hacer música entonces, vamos a hacer música. Bueno, dale, vamos a hacer un tema, boludo, mano a mano, un tema, yo mano a mano, dale. Dale, vamos a hacerlo. 8 de septiembre, gente. 8 de septiembre, Kila versus FMK. FMK, dale, listo, vamos a hacerlo. Gran fecha. Hay que hacer un boxeo como hizo el Ibai, guacho. No, mundiales. Mal, ¿sabes qué? Organizamos una buena pelea, ¿sabes cómo bandido te cago de palo? ¿Te imaginas una pelea yo contra Duki en el escenario de UFC? Épico, bandido versus vos. Bandido versus demente. Al demente bajo la térmica y lo arruinan. Bien, ahí me hago farmear en el tema, ¿ves? Son buenos. Mira el final, gato. Mira. Ojo, final. Final oculto. No lo habías visto, gato, al final. Hay una conexión en mi mundo. ¿Ese es el hotel de Además de mí? Sí. ¡Oh! ¡Ido, gato! ¿Por qué será, gato? ¿Por qué será? Ido, eso ido. Es bueno, amigo, te voy a firmar. ¿De dónde sos? Yo soy del Chaco. Ah, no me sirve. Usted se mató cortando el pato y terminó enredado. Madre, como dice el dicho, amigo, nunca cortes el pasto si no querés estar enredado en un videoclip con María Becerra que se llame Cásame. Después de caerte de un avión. El Dalai Lama lo dijo. ¿Reaccionamos nuevo al tuyo? No, ponete el de... Avicii, gracias por el sub, mi rey. Sabes de mi cacería para la gracias batería. A Pelado Violento por el sub. Pelado Violento. Sabes de Auti mi cacería Junior, para Burdi, la puntería. 97, Tefroax, Crapa, Wilito, claro Capo. Quiero que tú sientas la presión. Alonso, Fek. Ofin. Alberto Gutiérrez, gracias. José Catedán, Agus Moya. Me Juan Diego 2921, gracias por el sub. Ibetchi de nuevo. 2.50, ¿reaccionamos a 2.50? Bueno. Me lo están spameando en el chat. Te estoy viendo de hace un tiempo, estoy alto crossover épico este amigo, el Duco con los Mia y Tini, tipo, la gente habrá flasheado cuando salió. Flasheé yo cuando el Duco me dijo que se metió, hasta yo flasheé, dije, bien ahí. Mala mío. Pero la rompieron todo, pero la rompió muy bien la adaptación del Duco a un estilo así. Muy bien la adaptación del Duco porque suena a Duco, corte, tipo, no se cambió ni el seteo de sus voces, claro. ni suena ni a Duco letra, nada, y tipo. Como que hizo una Duque. Hizo una Duque, boludo, en el Dakar. Claro. ¿Cuál Duque de la Sal? Diría Tequila de 2017. Te estoy viendo de hace un tiempo, estoy esperando el momento, más no paro de pensarte. ¿Qué le voy a hacer? Se me están pasando las horas, se me congela ahora el cora, pero no me acerco, baby. Que suene una canción más. Amigos, son re fachero todo. Y cantan una banda, boludo. Cantan re piola, boludo.
Está todo mal igual. Mirá el Duco, guacho, alto contraste con otro. Cuando hacían la reunión familiar venía tu primo de capital. Ah, está re bien repartido, gato. La intro la hizo el Duco, el estribo lo hacen los Mía y el primer verso de Tini, boludo. No. Está muy bien estructurado. ¿La hizo el Vivo? No. Me re gusta la intención de la voz de Tini en este tema. Es como que está re como bajita, pero piola, ¿viste? Pero piola, sí. Como que tiene, claro, como que tiene ese flow que está re piola. Alta voz tiene. Tini y Mari para mí son las dos mejores voces lejos de Argentina. La partió, boludo. Y Nicki, Nicki Nicole también. Ellas tres. Qué fachero está. Muy facho. Te estoy mirando desde lejos. Estás tan linda que me lleno de complejos. Le pedí un consejo. Me dijeron lo mía. Que me quede en la mía. Que todo pasaría como yo lo esperaba. Oh, el Duco Paso. Amigo, alto paso se tira. Ahí la recheto, gato. ¿Quién cayó del cielo? Y ahí tenía que aparecer Corazón de Seda para mí. Como él, como el whoopi. Viste el de. Quiero disimular que no me sé tu nombre. O alto conjunto ese. Canta una banda, la boludo, la rompe. Apoyó la tía de Maxi. ¿En serio? Sí, mira. No. ¡Echa! ¡Eh, Tomás! ¡Sentí la Maxi, gato! ¡Sentí la Maxi, Gil! ¡Big One! ¡Big One! Ah, lo hizo Big One, boludo. Ah, Mosti lo hizo también. Mirá vos los pibes, bien ahí, boludo. Bien ahí, pensé que ayer jugaron al básquet con nosotros, ¿no? Madre, sí, no le pedimos una foto, pegado, nada, boludo, somos regidos. Ah, hay uno en tendencia, pegados. No, bien ahí, boludo, bien ahí por los pibes mías, porque los pibes mías son re piolos. Son re capos los locos. Son buenos y son recopados todos. Bien ahí, boludo. Bien ahí que se le dio alto el remix, pa. Igual que al bandido, porque a la gente piola se le dan cosas piolas, pa. ¿O no? Ya también. Un poco más de la cuita. Haré que no le pare. Estoy todos los días viendo tus tatuajes. ¿Estamos para ver el de Woz? De una. Yo ya lo vi ayer, temazo. ¿Sí? La rompió. Vamos a verlo, boludo. Ponelo, ponelo. Hoy pintó día de reacción, che. Nunca había hecho un stream de reacción y este pintó. Fue, olvidate, estamos para esa. Si los compañeros sacan tema, hay que escuchar. Si vos sabes. Que se Woz que se mejoren. W Warrior 3200. Pero mis sentimientos de muchacho, tan loco guacho. Oh, qué Woz. De borracho, voy sucio, pero no me mancho. No lo escuchaste. Me cuelga los pies de un gancho. Muchos años siendo fiel al mismo banco, al mismo riel, al mismo bando, al entender bardo.
mismo que te mata, el que te ejecuta como rata, eres gentil placa. Escribe re piola el voz. El voz para mí no escribe en el estudio. Debe escribir tipo en la casa, corte en su flow, en su mood. Pum, y es que pum, tira pum, altas pum, barras, pum. Te las tenés que pensar. Sí, mucho. Sí, tiene temas complejos, boludo. Está piola. Está piola porque es el único que abarca un flow. Flash, sí. No bajan el pulgar, los dueños del coliseo. Como no digo lo que quieren, ahora miran feo. Ya saben que les deseo que se mejore. A ver si la bancan como dicen. Veo cómo crecen, se les tuercen las raíces. Hay poco en el plato y todo me echa la nariz. No escucho las excusas de una dictadura. La refacha, vos pelado. Y con pelo celeste se compre menda nueva, demonio de justicia. Dejo ya tiene poca, se viste de codicia. Hay mucho medio pelo con el ego amarillista. Matarían un hermano por ser tapa de revista. Acá los nuestros no pierden la risa. Salen con six packs, esquivan los problemas en tac. Estoy reconcentrado, escuchando lo que dice. Hemos sido engañados, decía. Tiraron un corpiño, ¿viste? Está re pegado, amigo. Oh, amigo, alto coro, guacho. Imagínate el tema en vivo, boludo, cagándote a piña con el de al lado. Espero algún día ir en vivo a escuchar este tema y de cagarte a piña, amigo. Es increíble, amigo. ¿Cómo te rompería la cabeza? La cabeza con este tema. Es increíble. Experta en caña. Y a vos ni te cuento. Alto coro, ¿no? Alta fuerza, boludo. No, viene ahí alto tema. Me parece que el tema que más me ceba, boludo, vos. Había otro que me recebaba también, el de Ocupa. Uno del álbum que sacó Ocupa y este son los temas más piores. Que suena una canción más lenta. Que duró un poco más de la cuenta. Con un poco que de lo tiempo te rico el abdomen. Te dejo sordo de un viaje a lo Beethoven. Shex Juan 11, gracias por el sub, mi rey. Gracias, Pelagito Gutiérrez. Adilchi, regalando subs como un loco. Compramos un chicle de menta. No soy un lockdog, vos también. Fátima Sanabria. Adilchi de nuevo. Ah, no, ya lo había agradecido. Avicii. ¿Qué onda? ¿Pinta uno freestyle? ¿Hace cuánto que no tiramos uno freestyle? Un año, ¿no? A ver. Vamos a poner uno bitácora espacial 1. Oh, bitacular. Oh, bitacular. A ver. Oh, dijo una palabra extraña. ¡Ya! ¡Ya! Me meto la rima, no me puedo ni parar. Estoy acercando el micrófono, medio saturando. Pero autóctono, flow que tengo en la mano. Mami, voy con todos los flow. No me bajes el volumen porque yo me descebo. Me chupan los huevos. Estoy rapeando todos los días, llegando para el cielo. Mami, estoy con el esquila y el bandido Dido Van. Están todos los rapes, van dormidos, Dido Van. Ey, siempre me tengo el oído aturdido de la música que está presente en el corazón. Corazón, con la pasión, con el bron, con el don, con el flow que... Dice tigiri, ella lo baja para copa. Viene pa'l oeste y viene bailando la lopa. Así como lo hacemos, su pussy me trae buena memoria. Viene pa'l oeste, escuchándose California. Ando con Lee, oh, siempre flexiando. Esos haters tiran la mala, pero de frente están mamando.
Nica vida, vos sabés que la vengo remando. Estoy fronteando y no tenía ni un mango. La vengo remando, como quiero siempre estoy armando. Tú no me lo quieren, para mí pero no pueden porque saben que tú rimando, ok. Se mueve que se escape. No me importa porque ahora la perdí, pero la encontré. Fíjate que después me centré. Como quiero, pero que la rima, que la rima que le tiras el equila, vas a ver que lo asesina. Eso me jode la fucking Argentina, porque sabe que cada vez que la rima se sube a la grande liga. Muchos me dicen activa, muchos me dicen muy bueno. Esto me dicen que cada vez que rima el pedo, pero ninguno sabe que yo no me tomo. Cada palabra que tiene, le digo que de nuevo busqué. Que tu guachín está tan tranqui, le voy a decir que no andi. Hijo de puta, baby, limpati. Yo le digo que siempre ando al andi. Hey, siempre toco como quiero, pero siempre con el andi. No soy a mi diestro, no detesto, en los tetos le demuestro que aquí hay mucho nivel con los pibes, ok. Que tu guachín me dispa bien. Por eso estamos siempre al 100 contra de la gente. Le mostramos quién hizo que en goza de cada tren. Esto lo pibes con el andi. Yo también estamos todos los pibes siempre con. En González Catana, allá cerquita del puente. Soñaba con ser cantante, era un millón de oyentes. Así es como lo hago, el estilo dejo marcado. Shoutout pa' toda la gente y gesto y verificado. Así que sigo rapeando, ahora más cerca de Capi. Ey, criado, escuchando damas gratis. Supermercado anestesiado allá en la calle. Yo no sé cómo me está pegando el viaje. Tengo mucho flan la cara, pero igual a curto piola. Porque esto yo lo aprendí en la esquina. Combinó con soda, esto no es moda. Oh, esto es reapetarado. No venga a criticarme porque suelto flow renovado. Oh, yo. Buen freestyle. Fue el primero que nos tiramos y todo no lo sabe. A veces la gente no sabe qué tenemos entre las manos, pero se escucha bien, gente, no olvides las voces, todo, se escucha piola. Esto es algo que venimos planeando hace mucho para todas las chicas que nos escuchan del otro lado. Esto dice así, va. Ya, va. Estamos chillin', sonando clásico con los raperos que están del lado. Estamos haciéndolo bien tranquilo, ojo que China parecemos un lado. Mami, le metemos bien tranquilo, kilo traje. De este estilo que como un kilo me traje, un kilo me traje. Tengo el traje, no la corbata. Basta con tener el equipaje y el flow carga una maleta. Ya, chao, ya pague la cuenta. Tengo los rappers pidiendo receta, pidiendo que escriba toda su letra. Pero no importa, no me interesa. Tomo flow. Tengo el traje, pero yo nunca me pongo el moño. Es el desenlace, así como lo dominó acá. Con el ángel, también con el demonio. Casado con R.A.P. en el ADN por matrimonio. Yo soy argentino, pero esa guacha baja para el guero y yo le beso el con. No puedo con eso. Voy subiendo los ingresos. Hay muchos ratones corriendo, queriendo subir al balcón y comer el queso. Yo brindo por eso, le parto los sesos. Su pussy me llama, quiere el sexo. Pero ni cabida, vos sabés, me tiran toda la mala. Pero siempre brindo y salgo ileso. Estos guachos que me quieren parar, no sale ileso. Por eso vamos a mostrarles que estoy de los huesos. No se hagan lo malo porque por eso yo les digo que en realidad no atravieso. Yo les digo que agarro la daga como baje sin el vi, lo atravieso. No tienen más nada, pues decime por qué no saben nada cuando viene el lead. Agarra en el beat y el instrumental con el Rusher King y el bandí. Lo vamos a matar, lo vamos a mostrar que en realidad le vamos a decir que no pueden ni mirar, ni siquiera como bomba titilar. Porque todo guachín en la yugular le vamos a cortar. No pueden hacer caso porque no saben nada. Entonces vamos a decirlo de nuevo que no se pueden acercar. Porque están mal, como quieren, yo estoy más loco que cualquiera. No sacan lo bueno que cruzamos la frontera. Estamos vivando de la luna llena como una fucking loba o la loba de los temas. Que me dice el Rusher, tu guacho huye. Me encantando tirando flow como los Rusher. El guacho no lo use. Vamos a decirle que se apagan las luces. No me importa lo que digan estos giles, porque saben que siempre que la rimamos estamos piola. Y estos guachines hacen lo bueno, pero siempre que aparecemos rompemos la consola. Y no estamos con el DJ. ¿Y ahora qué anda? Dímelo, Rusher King. ¿Tira la peor? Tiro la. Estamos con los blow
estamos sonando freestyle, sacando de caño todas las palabras, tirando freestyle que sale siempre bueno, todo, pero no entiende lo que se sale de mi boca para todos los idiotas que se pegan la cabeza con la roca, pero no me copa, yo tomando copa de trago, haciendo los ritmos tranquilos sobre agua de trago, mami voy. Todos los estilos que los saco son nuevos, rap me está chupando los huevos, estoy sacando los estilos, llego al cielo, mami no estoy en el suelo, mami en el subsuelo, como en el infierno de cuando no escribo boleta, estoy sacando de la rima todas esas carpetas, mami estoy sonando como quiero, hey, hey. En mi noche te desvelo, velo, desvelo, mami, cuerpo, oh, la cagué. Oh, ey, ey. Pará. Voy a cortar el mambo un poco. Ey, pará. Voy a cortar el mambo un poco. Se escucha medio saturado, ¿no? No sé. Quiero que se escuche piola, boludo. Comprate un buen micro, amigo, de último. ¿Te vi? No nos culpa a nosotros. Tenés boludo. Razón, tenés razón. ¿Por qué no culpa a nosotros? Cuando tenés razón, tenés razón. Para, vamos a poner otro. Ponete el video del petisor, escudo. Wow. No, ¿qué iba a hacer? Tú sabes que yo no soy de llamar. Ey. Bow. Ey, yo. Esto beat sí porque tienen menos bajo, boludo. Tienen menos bajo. Oh. Dale, tirate una piola, vos. No sé. Yo. Dice la gente por ahí que el micro saturá. Ella ve mi cara, ve mi face y saca captura. Sabe que la agrado porque estoy subiendo la altura. Aunque tenga más millo, sigo siendo el mismo. Fisura que ella conoció aquella noche. Escuchando un tema lo hicimos adentro del coche. Dijo tengo novio, me puso mil reproches. Pero sabe que ese salto gato alto fantoche. Yo sí soy del Rioba, yo sí soy real. Sabe que se va conmigo no por lo material, sino por mi manera de hacerlo, nos vamos a espaciar, nos fumamos ese, quedamos demencial. Así es que yo la conocí aquella noche, estaba con su amiga y meneaban hasta el piso. Tiene un booty bien grandote, no sé cómo hizo. Yo quiero hacerle un bebé, tal vez hacerle mellizo. Yo quiero hacerle un bebé, pero que venga a mi casa a la cuenta de tres. Aunque me diga que llega hasta después la 10, voy a decirle que cuando me viene baja el estrés. Entonces mami, tú sabes bien que siempre que vamos al party me viene ya mamá, pero sabe que eso es un tsunami. De tanto que se moja y cuando la llamo así, porque sabe que siempre vuela y no es un colibrí. Brilla el diamante, no me digas que antes esta pussy quede un poco de miel en los parlantes. Sabe cómo voy, sabe cómo vengo, sabe que como un avión vuelo. No me sabe nada, pero después nos vamos para el cielo y puedo tener todo lo que quiero, pero que lastima de los raperos de mierda. No me subestima porque sabe que después le vamos a encontrar otra vez. No puedo nada, sin ni siquiera todo lo que la decimos, porque saben que Darida no sabe ni dónde te pregunté. Me llama tal Celine, ni siquiera lo atendí. Estaba ocupado haciendo cosas, creo que ni te vi. Y ahora que estoy con el Lidia en el bandido, te escribí, pero estoy haciendo un tema en el estudio. Grabo hits, mami. Demasiado estilo, estoy pintado. Ya no puedo disparar al auto porque van para el lado. Yeah, siempre he logrado lo que he soñado. Y ahora que lo tengo, no me va a escapar de la mano, mami. Soy un soldado. Estoy en el track. Estoy con el rapero matar. Tengo todos los estilos dentro de mi cabeza, no me pueden parar. Quieren disparar, pero el estilo es que se suelto. Sabes que en el beat siempre estoy envuelto. Sabes que los raperos están en el desierto. Estoy encontrando algo, tengo el amuleto. Yeah. Es que ella llama y se enoja. Él le da la seca, pero yo soy quien la moja. Mis sentimientos se los plasmo en una hoja. Ella grita, ah, como Gohan, pero igual. Vamos a darle 24-7. Esa nena la conozco, tiene un lindo roquete. Yo no sé cómo lo hago, suelto flow al gallete. La gente dice el bandido, sabe que anda en el oeste. Y suelta flow con el lead, porque siempre tengo el... Ah, se corta, ¿no? Tengo el mic corte de colores. Lo hacemos tranquilo. Somos payadores. Y para lo que tira la mala, que no hagan los favores. Los favores, los mejor dicho, un buen pete. Era medio ahí, el final medio raro. Esto va para vos, bebé, que tanta noche me has soñado y me has escrito mensajes y yo, nada, no puedo contestarte. Vamos a hacer uno de amor. ¿Uno de amor? Ey, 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 ey. Yo no sé. Yo no sé, yo no sé, quisiera que te quedes al menos esta noche.
dormimos tranquilos, ya estamos en el coche. Llego el FMK, pero yeah, más un fantoche. Es de zona, pero que le encanta la noche, mami. Mami, yo no sé. ¿Y cómo se para calmar este sentimiento, baby, que me hace muy mal? Ey, miro tu cara y me recuerda ese recuerdo de las olas en mar. A las olas en mar. A las olas en mar. ¿Por qué no me dices la hora que quieres que llame? Oh, no. Yo estoy dispuesto a hacer lo que tú quieras. Oh, no. Baby, solo estoy esperando tu mensaje de texto, que me llames en la noche y vámonos. ¿Dónde? Que este hotel es 5 estrellas. Voy a mirar el cielo y solamente en ella voy a pensar. Ah, voy a escribirte. Yeah. FMK. Bam. Yo no quiero pensar ni de mí. Siente tanto que te muero, baby, yo es por ti. Se me pasa todo, pero sin tu cuerpo, mami, yo voy a morir. Yeah. Hasta cuando tengo, mami, yo tu cuerpo. Gritando aquí, baby, ¿qué será de mí? Cuando te tenga a mí adentro y qué decir, cuando vuelvo solo a sufrir, baby, con la gorra naranja, con mi cora tan negro, con tanto de ventaja, que ya ni lo celebro. Eso rapero mira mal, porque lo que yo hago no es normal, pero le digo perdón, me sale tan natural. Es que yo tengo un sistema espacial tan superficial que son, ey, no lo hacen de corazón, ey, lo hacen por moda y son, ey, los que no aguantan la presión, ey, me cebo el queso de y es que su recuerdo me lleva a las olas, mami, si el viento sabe que no miento. Dame una oportunidad, vamos donde quiera, más tú quieres figurar. Eso ya lo sé, pero tú lo haces mejor que todas esas nenas que me tiran. Hace tiempo que yo te tengo en la mira y me trago porque se está por cortar el beat. Pero si quieren lo pongo de nuevo en un R&B. Se está grabando. ¿Qué hijo de puta? El gordo este se recién se despierta, boludo, vino, tipo, están haciendo los pibes, bueno, pum, la rompo, me voy a dar. Vengo a salud y me tiro un free re piola. Y me voy. Gracias, hagamos hit. Gracias a toda la gente que se conectó por mí. Estaban hace 3 horas los pibes. Che, la próxima igual. Bájale el volumen un poquito porque no podía. Boludo, pero amigo, ¿de qué momento que estás durmiendo? Yo, mami. Sí, desde las 4 bueno, y pico, ponele, le mandé un mensaje que estaban escuchando los temas de ustedes. Ah, le pero puse, porque lo pusimos para intro. Bajen la música, porfa, no sé. Mirá qué, vos, que, yo no, jamás pero... te vi, boludo. Ey, Ori, esta canción va para ti. Esto va para vos, putita. Para que no, sepas ya, todo lo que para tengo que para vos. Para que sepas que no se juega con el corazón de un bandido, Ori. Baby, dim. Oh, medio que es medio raro. Me dice goodbye, pero no me acerco, solo yo le digo hola. Ella me dice freestyle cada vez que quiere que improvise mala hora. Y yo le dije que no puede acercarse pa' mí si no sabe bien lo que quiero para ella. Pa' que yo me haga el amor de nuevo con todo lo que tengo, pero no puede más. Escucha la gorra. Pone otro, putos. Bueno, ahí. ¿Qué es? Oh, este canta bien, Ey, mami, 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 mami. Sigo en el mismo lugar, buscándote pero no te encuentro. Sigo en el mismo lugar. ¿Va a cambiar? Esta canción es para ti, que esa noche me dejaste solo, tirado. Hey, yo. Yo te escribí, pero creo que ni me leíste y... nada, esa noche llovió, me mojé demasiado. Ah, y solo quiero que entiendas que...
Y solo quiero que entiendas, ya. A veces quiero tocar esa parte de tu piel. Esa parte de tu piel. A veces quiero probar. A veces quiero probar. Pero no sé ni qué hacer, si llamarte o mirar para otro costado. Estoy enamorado de ti. Estoy enamorado de ti. De cómo lo haces, de cómo me tienes, de cómo quieres hacerlo poner. Estoy enamorado de ti. De ti. Estoy enamorado de ti. De la manera que me mira, yo me enamoré. Baby, yo no sé, pero yo me enredé. Ese booty parece de RD. Me gusta cuando lo hacemos en HD. Ese todo está brillante, caliente. Yo no sé cómo tú haces. Baby, no hagamos la pase. Tú sabes que bien la pase. Cuando te puse en cuatro, pa, bla, bla. Así sonaba y se quejaban todos los vecinos. Yo no sé lo que pasa con esa nena, pero te juro que me hace bien y me imagino una noche con ella, destapando la botella, en una playa por Marbella. Aunque me llueve en la pussy, yo solo la quiero a ella. Estoy enamorado de ti, bebé, y no puedo volver a pensar que cuando te va me hace mal. Estoy enamorado de ti, bebé. Siempre la pasó tan mal, tan y tú no me puedes olvidar, no, de todo lo que hicimos aquella noche, cuando me decías pa' venir en mi coche. No estamos egresados y no es Bariloche, pero soy de darle la boca con un broche. Se la cerré pa' que sepan que no estoy tan loco por ella, y sabe muy bien quién yo soy y que siempre dejé huella. Y siempre tan lento, sabe que la última vez que te vi, no, nadie sabía que tú eras así. Tuve toda la oportunidad para tenerte de nuevo, pero cuando me llamaba me decía que no estaba. Entonces yo iba para tu casa a buscarte, girl, para que me digan después que tú en realidad no estás mala. Y no me amaba, no sentía más nada. Estaba muy solo y tú pensabas que había una manada detrás, y estaba equivocada, por eso vamos a Y lo que te digas es tonto, mami, mentira. Mi cama te espera, por ti transpira. Bailame como loba, como Shakira. Que hace tiempo yo te tengo en la mira. Me tiene muy loco, y yo no sé cómo calmarme. Baby, ven, vamos a darle. Baby, don't stop, dime dónde estás. Bebé, que no puedo, no. Se cortó justo. Se cortó la concha. Ido. Ido ese bichi, guacho. De mi rey. Está el goncho. ¿Qué onda, goncho? Me convenciste que me amabas. Baby. Oh, hagamos un tema, loco. Vamos a ver quién se tira la intro, que se tira el corito. Yo voy para la intro. ¿Vos va la intro? ¿Vos va el corito? Como quiera. Lo que vos quieras. Intro, corito y verso yo. Ya explotó. Yo sé que estás equivocada y pensaba que no tenía de mí, pero ahora como sin nada. Mami, como sin nada, quería venir conmigo a la cama. Así te miré, te dejó, te vi la cara, yo me ilusioné, te juré que no te iba a fallar, me comprometí, nunca me voy a quedar atrás tuyo, todo se ve tan bonito. Esa no, no me sale el beat. No, igual está raro. Está raro, sí. Ella vino como si nada y se volvió mi todo. Ella está con mi manada,
y yo soy su lobo, el único. Cambiarlo si querés, igual, ¿vale? Porque. Está medio feo, porque ¿no? No deseo, empezó sí. Piola, pero. Sí, después se hizo mucho. Esto va para todas las mujeres que están escuchando del otro lado y que dicen que nosotros no rapeamos. Esto es para ti, no amor. Rapeamos, solo cantamos. Esto es para ti, nena, para que entiendas que. Pasan las noches y pasan los días. Tú este circo, yo ya lo sabía. Sabía que iba a pasar, que tú me ibas a fallar, Jory. Pero igual, yo quería jugar. Y no puedo negar lo que yo hice por ti. ¿Cuántas veces te tuve al lado mío aquí? Tú sabes que no era lo mismo tú sin ti, por eso ahora que te viví, sabes que no es lo mismo sin ti. Yo siempre camino tan solo por la street. Solo, todos saben solo. Que ahora no tenés pa' mí, y no tenés pa' mí, y no estaba pa' mí, no estaba pa' mí. 5 de la mañana esperaba solo en la esquina. Y como sin nada, la mirada se encandila. La veo pasar siempre así de tranquila. Y eso que la baby de la demás me hacen fila cuando voy por la street. Así cualquiera se ve bien con esa cara que tú tienes, un culito de 10. Ese vestido te queda apretado. Y a mí me encantan tus ojos achinados. Cuando tú te acercas me pone tan loco que yo me coloco. Quisiera que te quede al menos un ratito y así yo me enfoco. Saquemos una foto pa' tener al menos, nena, un recuerdito de cómo te movía, de cómo tú me tenías, de cómo las cosas que hacía, de cómo mi cara te venía. Baby, y ahora estoy tan lonely, y me duele en el alma que solo tú, nena, me devuelve la calma, me paso los días, la noche en la ciudad buscando otra nena, pero no hay otra igual que me entregue todo, mami, como tú me dabas. Por favor, devuélveme ese cuento de hada. Yo sé que tengo a todo el mundo en contra, pero mami, tú sabes que puedo encontrar la manera perfecta de hacerlo. Baby, otra vez, va. No puedo tener más de lo que te di. Si la última vez que te vi no estaba aquí. Por eso ahora que la que no es tú sin mí. Ahora tú sin mí. Y tú sin mí. Baby, tú sin mí. No puedo hablar de ti. Si no estás aquí. Alto, si no estás aquí. No quiero estar como si nada, las 2 de la mañana esperándote tan cerca, baby. No. Es que son los flows míos de que caiga a otro del tiempo. No puedo volver a despertar sin ti. Quiero que me esperes, pero no sin mí. No, mami. No puedo. Y así como si nada, siempre que tú me dices que no estoy. Así que voy de nuevo, no sentamos. Que creo que entra de tiempo, ¿no? Ahí entra. ¿Qué? No me acostumbro a estar sin ti. Y así, para mí es ese fla. Alto flow ese, está bueno. La siempre estamos en el siempre cuando me llamas, baby, te digo que yo estoy bien. Tú no me crees porque tengo un tono diferente de recién. Entonces tú me llamas y me dices que onda, que le pasó a ese men. Estás equivocada, pero qué lástima que todo lo que pasé era pero por esa mina que no me esquiva, pero bien. Ella sabe que estoy con ella, ella sabe que no quiero con otra. Ella sabe muy bien que es una estrella que vuela y flota también. Por eso yo la llamo y me dice que bien, que siempre. Siempre yo que la amo, yo le digo, baby, tienes que venir conmigo. Aunque te desafines, tú sabes que por fin un más, baby.
Ay, me recupié, pero de nuevo tú sabes que me quedo solo por ti, más bebé. Por eso siempre me vuelo, cuando te veo siento el cielo. Si te toco en este suelo, bebé. Estamos en el invierno, pero tú me dejas en diciembre. Baby, ven, vamos a hacerlo, mami. Tú sabes que tu apuesta pa' mí. Bájalo despacio, vamos a hacerlo en serio. Mami, yo te lo dejo todo a tu criterio. No hay otro como yo que te lleve hasta la altura. Puedo tener todas, pero como tú ninguna. Y vamos a hacerlo de nuevo. Vamos a repetir esa noche, estoy pa' ti. Vamos a hacerlo de nuevo. Tú sabes que yo me pierdo en tu juego. Me gusta jugar con tu pelo a la mañana. Me gusta cuando tú me dices que soy tu pana. Porque sé que eso es mentira, yeah. Pero yo ni se imagina, yeah, cómo te voy a comer después de las 12. Tú eres mi bebé, yo te pongo en toda la pose. Me gusta cuando bebe, cuando fuma, cuando tose. Cuando baja al piso, escuchando no me conoce. Yo soy su bandido, le robo el corazón. Sabe que soy atrevido y que tengo la razón. Baby, quítate el vestido, muéstrame tu piel. Porque yo estoy perdido en estos labios de miel. Yeah, yeah, yeah. No quiero saber que tú estabas dispuesta a hacerlo conmigo. Así que de nuevo te esperé. Y ahora que te tengo, baby, tú sabes bien que no eres la única que a mí me llama. Yo estoy más dispuesto a hacerlo con tu cuerpo y con tu cara, con tu pelo a la mañana. Baby, dime con tanto. Alto, era alto, big, alto, no hicimos alto flow con eso. Recopílenlo, todo, gente, haga una canción, lo sacamos en el canal de Goncho que estaba ahí mirando. Goncho, esto va para tu canal, amigo. Uy, está parecido. Sí, es la misma línea. Ya, ese vestidito rojo te queda pintado. Como tú te mueves, me tienes más enamorado. Yeah. Quisiera que te quedes a mi lado. Yeah. Me estás volviendo un poco loco. Creo que me volaste el coco cuando vi esa foto de cómo tu toto se movía así. Yo me quedaba con la cara sorprendido. Mami, me tienes aturdido, enamorado, y eso que no has venido. Yeah, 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 yeah. Mami, me tienes aturdido, te tengo a mis pies. Ese culito cuando se mueve es un 10. Yo tengo los de la espalda, me dicen que soy Tevez. Por cómo te encaro y por cómo tú te mueves. Vamos al revés, que esta noche mi cama se pone mejor. Toda la cosa que dice bota, me dice mi amor, pa' que sea con ternura. Dice que soy el único, la llevo a la luna y toca el cielo conmigo. Se despierta y se duerme. Ey, ey. Baby girl, bájate la falda, que yo quiero comerte, no, estoy enloqueciendo, que baby, tú sabes muy bien que yo no soy cualquiera, es un amor como Diego y la Bombonera. Hoy no tengo nada, mañana quizá un Panamera. Tú sabes que yo no quiero ser tu Panamera, espera que yo quiero todo de ti. Todo de ti, mami, te quiero de vestir, te quiero de vestir. Quiero hacerte un hit, dedicándote a mis sentimientos. Quiero estar bailando pegado en un concierto, atrás del piso, bailando loba. Quiero ponerte meñando, mami, pa' joa. Quiero que te trepe, me dañes en mi alcoba. Mami, tú me sientes, tú me sientes, tú me sientes, tú me haces sentir más muy diferente. Me volví un bandido, sí, un delincuente. Te robé el corazón, este men ya no miente. Porque tú sabes, tengo el cora transparente. No te quiero perder, baby, haciéndome siempre otra vez. Esperando de nuevo tu cuerpo con él. Y te quiero ver bien, siempre, baby, girl. Quiero que hagas bien. Quiero ver tu cuerpo como se me ve, casi como lo hice. Tú sabes que no estoy solo, pero quise volver a tenerte de nuevo en día gris. Y ahora sabes que cambiamos la matices. Te hice mía. Mira vos cómo
se terminó? Dice mía, ¿cómo se puso, mami, la joda, ¿no? Hicimos un 250. Vamos a poner de nuevo el mismo beat. Dale. Dice mía y te subí en un 250. No soy matemático, pero no saco cuenta. Guacho, si supieran que mi álbum tiene como 50 temas así, uy, la respoileaba. Lo tiro ahí. La dejo picando, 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 la dejo picando. Mi baby, no te complique, tú sabes que en la tribu soy el cacique. Tú quieres que yo nunca multiplique, pero sumo y no reporta pique. Su hater, que se hacen los buenos. Amigos no pueden aceptarlo, porque saben que siempre aparezco, siempre yo. Estamos con el pibe soltando todo lo que quiero, pero tú nunca te diste cuenta que siempre que aparezco otra vez estamos de nuevo. Pero yo sé muy bien qué hacer cuando ven a mi cama, no te quiere volver para tu casa. Entonces baby, yo sé que puedo repetirlo de nuevo, no importa si después de las 12 yo voy a tu casa de nuevo otra vez. Estamos con el bandido, van como un vampiro. Digo cuántos van, pero a ti no. Siempre que se van, pero tú no. En una minivan, ni bandido estamos. Ella siempre queda como un bobalú. Nos conectamos como un Bluetooth. Me encanta cuando estamos a poca luz. Ella se deja llevar, se bebe un Malibu. Es la más bonita de toda la cruz. El gato que le tira, juro que le hago la cruz. Pam, pam, le doy un disparo. Yo no soy Michael, pero igual yo te la clavo, mami, en el área. Reparo tus sentimientos. Tú sabes que más, tengo un presentimiento. Quiero estar contigo, perder el conocimiento. Ey, que me castigue Diosito si yo te miento y no, oh, oh. No puedo decirte ni una mentira, mami, tú eres mía. Ey, así que vamos a escuchar 250 lo mía y le damos pa'l piso. Ma, la gente pregunta cómo es que hizo este nene para comerse esa nena, es un hechizo. Ay, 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 dímelo, dímelo, Rusher King. Ey, vamos a rapear, vamos a tirar una barra con todos los pibes que ahora me siento el king. Este es el Dream Team. Ey, estoy enfocado que ya le pongo el pin, oh, pin. Entramos con el Dream Team, siempre saltamos como kickflip. Siempre me dicen que estamos conectados, corte wifi. Yo le digo que no se equivoque porque sabe que estamos siempre saltando como el Dream. Y esto sabe muy bien que lo hago así. Mucha gente me mira, me dice Boliquila, está muy loco, muy volado, pero nunca le decís. Amigo, qué beat corto de mierda, la puta que te parió. Que sos. Ey, si un par de temas, si un par de temas. Sí, un par de temas, pana. Para vos, traidora. ¿Qué hacemos, amigo? ¿Ponemos? ¿Qué hacemos, gente? ¿Ponemos otro tipo de beat o seguimos con este flow? ¿Ustedes qué dicen? Poné todo un bumbá, che, mirá lo que puso el negro. Esto. Un ratito. Bueno, le vamos a poner un bumbá y cortamos. ¿Qué dijo? Que en un ratito cortemos y nos bañamos y nos cambiamos. Amigo, ¿qué? ¿En negro el coso? Amigo, lo mato a piña. ¿Por qué lo vas a matar? Amigo, yo estoy soltando mi lado sentimental, boludo. ¿Entendés? Ah. Eso no pasa seguido. Ah, ok, flasheó cualquiera, amigo. Ey, yo, esto no pasa seguido, ahora me puse agresivo. Me pego a la pista como un adhesivo, lo que quiero lo consigo. Ey, cuando me muera voy a estar en un asilo. Con una chain que diga Don Roque. Así como lo hacemos siempre a cara de rope. Le pego con la Nike, pero ayer tenía topper. De dos en medio los giles, no se equivoquen. Yeah, no se equivoquen cuando entro en el rap, mami. Tengo la calidad vocal, voy a meter todas las palabras como las iba, las voy a aceptar, mami. Si los raperos me miran, me dicen que rapeo así, que cago en las palabras como en un king. Rapper no pueden quebrar este label. Cuando le meto la velocidad, nunca yo me callo, siempre la bomba le tocho. Ay, mira vos. No. Repioraré, repioraré. Tiene una palabrita. Palabrita. Este me dice sopenco, ven como comento. Siempre nunca tomo asiento, siento de tonto. Mueren siempre cuando entro en el intento. Ven como comento esto, texto detrás de esto que colecto. Y saben muy bien que siempre tuve el dialecto. Voy directo y soy nocivo, amigo en vivo. Y en directo lo penetro y los textos suelto si vivo. Digo que no escribo lo que digo porque voy convecto. O converso con texto y el universo eres mío. Y digo, ¿quién soy? El motherfucking lead que en el beat. Me dice que puede asesinarlo y lo beco hasta
en un DVD. Yo lo dividí, ni siquiera toqué en el MIDI. Mi dimensión es más grande que la de tonto en skinny. Lo pinto como un graffiti, en realidad ni tirás en la rima porque vos tomás de la cítrica. Y en la city camino flexing yo, porque todos saben quién es lead en la improvisación. El fucking king, el joven como el rusher o el bandy. Se van digiriendo mi flow yankee, yo soy yankee. Nos hagan los piola, mueren cual Billy Mandy. Mandy, me otra dimensión que soy Randy. Sin Joel, porque yo bien sé muy bien lo que me dicen estos raperos. Corte Beethoven, no ven que siempre voy tanca. Porque siempre me saco un 10 en el analítico. Ando con lead, el que le tire se va paralítico. Así es como lo hacemos tranqui en un boom 90. Me siento John C colgando la C90. Raperos tiran mierda pero yo no argumenta. Dicen que son calle pero no representa. Yo sigo siendo real y mi oyente aumentan. Porque yo la vivo, ellos solo cuentan una verdad que es mentira. El bandilaca saca la transpira. Ey, yo lo tengo en la mira. Ey, estoy en el mismo punto de partida, pero sigo con mi pana, no estoy en Ortiva. Comparto la torta, nos vamos de paseo. Pego un par de pesos, al toque los joseo. Compramos unos fernet y nos vamos para el party. Pegamos unos G y nos prendemos la mari. Seguimos rapeando en Capi, también en el oeste. Porque llevo el respeto, papi, hasta la muerte. 1759 es el bandy, así como lo hacemos tranquilo en la cena, la party. Lo tomo como quiero porque juego como el Diego. Me pasan el balón y tranquilo goleo. Juego sin tapones pero reparto los dones. Si quieren imitar esto pues tienen que hacer clones. Porque no hay un flow tan original. Así como lo hacemos yo lo suelto demencial. Se cortó. Pongo, bueno. Wow. Yo, bam. Ey. Como tres veces algo que no sé qué. Beat One es el más fucking Beat One, loco, se lo presento. Algunos okay, no lo okay, conocen, okay, otros okay. No lo conocen, pero algunos no lo conocen. Y si no lo conocen, no conocen, me conocen no. Remix de Bandido Oh No. Mera dime Beat One. Un saludo a Liquila, papi. Vos fijate, vos ponés Billboard Argentina, top 1, top 2, top 3, top 4, top 5, top 6, top 7, top 8, top 9, top 10. 11 y 12. Son del pibe, boludo. Son producciones del pibe. ¿Por qué? Porque el pibe labura. El pibe labura. Labura. Estoy con la rima que te mata. Tengo los bueno, vamos a poner un reggaetón. El último. Antes de irnos. ¿Qué type beat te pones vos que sos reggaetonero pro? Al vivo, en brutal, él le pierde. Hacé tu beat, boludo. Psycho. Reggaetón. Psycho. A ver. Y amigo, te me quedó el coso sordo con el parlante. Creo que Cupido me flechó. Amigo, ponemos un dembow corte el alfa. Muy rápido, ¿no? Irrapeable eso. No, qué gato. Voy a poner una pelota de oro. Va a rapear vos solo, Gil. Bueno, yo me pongo en el papel del alfa. ¡Alfa! Okay. Que la calle bota fuego. Fuego. Ok. Dice: tengo una cadena que vale más que mi cuello. Tengo en mi casa estacionando dos camellos. Bello. Tengo una puta que se le tiñó el cabello. Bello. Tengo otra puta que sabe que tengo sello. Tengo pana, tengo droga, tengo mucho dinero. Tengo muchas cosas que me hablan todo de soria, pero tengo un auto en Lamborghini estacionado. Tengo mucha ropa y todo el estilo caro. Estos saben que yo estoy noqueado, que yo estoy de lado, pero están equivocados. Entra el alfa reservado. Yo no soy el alfa, soy el alfa Jorge Weimachen. Todo esto sabe que siempre la rimo bien. Tengo una casa que tiene de cuatro patas, tengo mucha plata, tengo mucha plata. Fuego, me lo sabe porque sabe que la calle bota fuego. La calle bota fuego.
juego, la calle bota falla. La calle bota todo lo que tiene estos allá. La calle dicen que el que en la calle no se calla. El que está en la calle sabe lo que es la batalla. Por eso yo le doy, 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 doy. Me dicen que no, pero yo le digo hoy, hoy. Estos guachos saben que es una gorda, dicen hoy. Por eso le puedo pegar fuerte como en la no calle bota fuego, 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 falla, fuego, falla, fuego, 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 fuego. Y en la calle bota fuego, fuego, fuego. ¿Te gusta? 4K, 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 K, yo camino por la calle flexing con mi papá. Fuego. ¿Por qué? Porque mi papá. Fuego. Mentira, camino con tu mamá. Tengo a tu mamá vestida en tanga en mi casa. Por eso fuego. Le digo que siempre traigo yo la amenaza. Tengo toda la melaza y la guacha que tienen salsa. Por eso sabe que siempre le canto y digo qué pasa. Yo soy el alfa, no el alfajor, tan solo. Qué flasha. Increíble. Esto fue Litquila. Esto fue Alfaquila, Me salió igual, ¿no? Muy parecido. ¿Sale algo con eso? Está loco. Tu mensaje ni lo leo. Jay Cortez, vos. Imitalo a Jay Cortez. No, no, hasta lo recontra. No, pero sí, que no. Dale, dale. Oh, yo no soy Jay Cortez, pero igual pi. Igual estoy pimpeado. A esa nena la pongo a bailar de lado. Ya sé que es un reggaetón, no soy un gil, mi hermano. Ya le da para el piso. Me encanta cuando lo combina con su pelo rizo. La llevé para el party, me hizo su sumiso. Me mostró su falda, me hizo lo que quiso y le metió para joba. Ella se me hizo la boba. Después de las 12 la llevé pa' mi alcoba. Se me trepaba y aullaba como un loba. Y no paraba de mover ese tutú. Lo meneaba mami tabaque. Me dejaba muy loco bailando. Yo no sé, pero fuimos pasando todo. No para de mover ese toto. Me saqué la loto, siempre causa alboroto. Y me chupa el choto, tu hermana es solo loto. Arregle la coto, todos saben bien que no alboroto. Entonces estamos siempre on fire. Vaya. No hago reggaetón porque me falla. Vaya. Pero todos saben que no soy un ganay. No, no. No, no, ¿por qué lo hacemos como no lo hace ninguno? AKA acá atrás tengo al número uno, es Bing One. Tranquilo que yo le doy pan, pan y paliza. Ey, yo la hago triza cuando se me trepa en la cama, en la oscuridad. Ya me dice dale bandi, ahora dame sin piedad. Yo le digo ponete loca y suelta la maldad. Que yo me siento el Diego jugando en la serie A, seriedad. Se le da mami que yo te amo. Y cuando tú estás siempre en la cama, vamos y vamos. Vamos a conocernos, tú me conoces, quieres mantenerlo en secreto más, yo soy completito que puma, puma, puma. Conmigo yo logro que no se esconda la besoa, escuchando uno de Londra, free para él y para todos los pibes cantantes. Estamos rompiendo los parlantes, me duele la cabeza porque rapié mucho antes. Pero igual yo me monto, soy perseverante y no me ceba mucho el beat, pero igual yo le meto. Vos gato no me falte el respeto, así que tranquilo, no te hagas el loco, que te rompo el... El orto. Nos vemos mi gente, yo me voy a cambiar, me voy a bañar porque tengo un compromiso muy importante. Yo también gente y todos también, así que nos vamos a tomar el palo. Abrazo grande para todos, para toda la gente. Free Pablo, guacho, la concha, la lara. Crash Nebula, CRC, T, Rocco. Free Bandido, amigo, que le pagamos la fianza y puede estar acá con nosotros, loco, un aplauso grande. Ya tú sabes, pa, abrazo grande para todos, gracias por el aguante, perro. You know. Bueno, para que voy a ver a quién hostear. You know me, man. ¿Sabes lo que yo quiero? Sí, amigo, es un desastre. Mira que estamos en stream. ¿Sabes lo que yo quiero? ¡Ey! ¡No! ¿Tenés toalla, gato? Sí. Bueno, chupame la pija. No decía nada. Yo la conocí en un taxi en camino al club. ¿A qué mierda hosteo, guacho? Yo la conocí en un taxi de camino al club. Me lo paró el taxi. Me lo paró el taxi. Me lo paró el taxi. ¿A quién va a hostear, gato? Te elijo un. Al Dozer, boludo, lo voy a hostear. Lo estoy viendo ahí. Creo que nunca lo hosteé. Vamos a hostearlo. ¿Al Dozer? O sí lo hosteé, no sé. Pero tú traes bebé. Y revivamos toda la noche. Nos vemos, gente. Se me cuidan. Yo sé que tú eres lo mismo que yo.